Hai, ani bumung Beril. Ang sini norang ni bagay kaisa koktun tufay tangga. O pandemic ni jarawa kabang mabororok birmano kalay tangga. Kabang mabororok wana laizak. Kuskang ni salo tamjaning na hanay. Tini ang norong no sanay tawa na di. Bible singno sawo tawa na di. Kay torchini nang mani jugali rinay. Jishaya 26 Trios Hawa Nini Thani Bukha Berena Rock Nono Gerak Ke Puitu Klaima Bagai Neng Borok No Kesang Ke Tono Abani Bagai Sengwana Nananya Jini Jishule Faina Sampakha Sengno Sukhawa Langna Bagai Neng Saidaman Sukhawa Mungsapanawana Nakere Sukhawa Le Birman botong lak, tabung nihai lockdown rokong lak. Sengle sukawa kaksang mabay tong winay. Kay torseng na hamzago, nengkay torno puitu daklay. Puitu tongke salsa kay torno nuknay. O Bible ketarno puitu klay di. Oro kadung manikog tonggo, abona birman ni jorawo jishono tapog di. Surina bo tapog di. Tebo kebang ke Bible pori ke bukha basawo. Sini kai jorong kha kaham. Lob mung 9167 sajak tongo. Bemu khamyani kai torsengno kati renai. Amono ozorani bagai kai torsengno kok remani. Te kai tor kok rekhe kok narako. Bobi ni kok remano sabaya. Tam ni hungba go agriculture. Bobi ni busarong no hamzago. Haiki ang tini tewaisya multiplay rena musungo. Subrajishu faina sampaka. I sampasuka. Haiki seng tiarma ngnay. Jini jishu bay malay nani. Tini no tiarma ang laysinay. Fia bay ke tiarang nay. Matay 24 ni 42 sawo. Haiki huske tongdi. Norong ni subray bufru faina abo norok niya. Tabung niyo pandemic ungka kaisa sign. Abong ka tiarang nani. Haiki chini puitu krak makhalinay. Tamani hingke Bible singno sawo. Chini puitu se singno muthangnay. Patjon padni poro sawo. Tamni hinba kaito ni busarok. Asungsarno mecheno. Ifis 2 ni edo sawo. Seng puitu klaimani bisingti she mathangjago. Abono Bible pori thani jora kebang marenai. Pagdani bagay sang fatarong kurmaya. Awan bagay ang Bible kebang poriyo. Salo chapter kaisa ke poriyo. Soitano haksang maroharo. Norok ang bagay no Bible kebang ke poridi. Norok ni puito no tebo kerak hedi. Te kebang ke suridi. Bible pori ke chini puito rago. Puito rakke sungkirianggo. Haike sungte kibina nang lakau bok haksang mamanay. Subrayong kaiter sungno jotono no hamri karay tu. Hambay tata.